Land Rover Range Rover Evoque SE Si4. Dua kapabilitas dalam satu pesona. Sudah dari sananya, sebuah sport utility vehicle atau SUV ditakdirkan sebagai kendaraan dengan kapabilitas ganda di dua medan, on-road atau off-road. Kendaraan semacam itu biasanya memiliki karakteristik berkendaraan yang kasar demi menjaga ketangguhannya dan stabilitasnya saat di jalan rusak. Namun, Land Rover sebagai produsen mobil yang piawai dalam menciptakan kendaraan berpenggerak 4 roda, paham betul keinginan orang-orang zaman sekarang yang sangat mengedepankan kenyamanan berkendaraan dalam memilih mobil. Lewat Range Rover, pabrikan Britania memperkenalkan sebuah konsep SUV berlabel Land Rover LRX. Konsep inilah yang menjadi cikal bakal lahirnya SUV kompak bergaya modern yang kini kita kenal sebagai Range Rover Evoque. Berbekal kemampuan Land Rover yang terbiasa membuat mobil segala medan dan balutan modernisasi kemewahan aristokrat khas Range Rover, kehadiran Evoque mendapat sambutan yang antusias di berbagai belahan benua. Di Indonesia sendiri, populasi mobil ini terbilang banyak. Sebagian konsumen tentu ada yang beranggapan mobil ini keren karena terlihat futuristik. Kali ini kita kedatangan mobil keren ini yang akan memasang VTEC peredam kap mesin panas dan suara. Terlihat lebih mantap dan siap melaju pesat. VTEC peredam dapat dibuat custom, disesuaikan dengan pola original peredam kap mesin mobil. Manfaat VTEC peredam kap: menahan panas dari mesin agar tidak menjalar ke dalam kabin kendaraan, meredam suara, melindungi cat pada kap mesin agar tidak pudar karena pengaruh panas, juga melindungi komponen bagian bawah kap seperti aki, dinamo starter, kabel-kabel, bagian yang terbuat dari karet supaya lebih awet dan tidak pecah-pecah. Juga mengoptimalkan kerja kompresor mesin. Bahan dasar VTEC peredam adalah keramik dari bahan silika berwarna putih terbuat dari pecahan kaca yang dihancurkan dan dilelehkan pada suhu 1400 derajat Celcius, lalu diekstrusi serta dibentuk anyaman dan dibuat seperti lembaran-lembaran seperti kertas yang mempunyai daya redam tinggi, kemampuan tahan terhadap panas, daya redam tinggi, tahan terhadap air, tahan terhadap binatang, serangga, bakteri, jamur, tidak mengandung asbes, dan tahan terhadap karat. Informasi lebih lanjut, hubungi VTEC Van Bandung dengan nomor WA 0822 1844 8515. Ditunggu orderannya. Yuk!